Buenos días, profesora, queridos compañeros. En este video vamos a explicar cómo se va a tomar la presión arterial auscultatoria. Para esto vamos a utilizar el tensiómetro y también lo que es conocido como el fonendoscopio. Este es otro amiguito que nos va a ayudar para poder tomar la presión arterial auscultatoria. ¿Qué vamos a hacer? Tenemos que tener en cuenta si la perilla está abierta o está cerrada. Porque si la perilla está abierta, se va a pasar el aire y no vamos a poder tomar la presión. Entonces eso es algo muy importante que tenemos que tener en cuenta. Ahora pues pasamos a tomar la presión auscultatoria a la paciente. Con el fonendoscopio nos vamos a ayudar para poder escuchar o sentir los latidos de la arteria, la femoral, y poder medir bien la presión arterial. Con este método es el más utilizado para poder dar con precisión con la presión arterial. Aquí podemos ver que la paciente tiene la presión arterial en 120/80, o sea, en un rango normal, y que su presión media es más o menos de 40. Gracias.